le atua o atua le ali'i o ali'i e fo mea uma ia te o e lo uanganga pa ia ta ita ina matou i lo no fo ali i silisi ili ua outali tonu o oe o le atua o lo leo leo e whaamanga lo la wami o tonu oli sanga lo file mo tama ye o va oe o au ia whaapaleina ia whaane e uma o lau whaiva ngangana uma ia alalanga ia vi inga su e mai oe masila fia ua sili lava oe ora tua mea uma fewala awa i moana patilima la au le vani moni mo lima wana o oe le atua whaapaleina ne mamalu le viinga fewala awa i moana patilima la au le vani monimo e molima wana o oe le atua whapaleina ne mama lule viinga. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Osana, osana, hallelujah. La e oi le viinga, pale oi le viinga, whamnuina lo suafa e whaavau le atua le tama. Le atua le alo, le atua le anganga pa ia. Tete musa tani lo viinga. E ala ia Yesu ke riso lo mato wali ima lo mato ufao. Osana, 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 osana. Alleluia, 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 alleluia. E pa ia oe, mamalu oe, sili ese oe. Matautia oe, ofongia oe, o le atua whaiva venga. Alleluia, la e oe le vi inga mapale, oe le vi inga neio, oe le whaavau la. Whaaftaita maile ni te hao, mātou moe lo lofo mlo wanga lele, mātou wala au. Iai lau whaamianga le ni te hao, le ala whai mai o lo ainga, whaamanuia la wafio le i penga ta whailangi. Le nganga pa ia mātou te pulu nau ina i o mātou, iai whaatasi e taita ina mea uma mātou te whaio. Iai umea uma i lo vi ingo. Whātua i a te oi le nei tai au, te soa ni mai maanga le mai ona o Yesu. Amene, amene, amene. Ia. Whātalo whare ainga le whātua i le nei tai au fōu ma le nei vaenga o le tai au māta mo fiu tato mo le lo fōma le anga lei o le atua, talo whatawa i anei. Ia, talo whātua fō i se mai o le. Hallelujah. Fio mal famina le malu mata usili ia vi ia nei te au mata mo fie, praise God. Ia manuia samonei o lo ele anga le lei o le atua manuia fo i le tau ia vi ia le lei
nei vai tau le tau sanga o lo i le anga le leo le atua mea lava ia tatou o le upo le atua le nei tau mo mua le kolonito ia lona mata upo suma tasi le utatou o male fai upo e lua suma tolu. Hallelujah, praise God. Ngata mai tatou fai tau le aso nafi pe o le tala le fa pe mai Paulo ia kolonito se a ese upo utu fai atu ia te uto o te vivi ia tu ea ia te uto wile namea o te le vivi ia tu lava, praise God. Ia pe o lea e tala noa mai ia awana isa ilia le tangata lona lava le lei e sa ili mo le lei o le tasi o mai no le fai upe lo suma tolu lo fa pe mai oa una o ile mo mo kolonito mta o suma tasi fai upe lo suma tolu wa u na o mo mai le ile mea na utu ina atu fo ia te uto o le lava pona fa ala taina ai le li o Yesu na ia tango ai ile areto ia pe o le tala noanga i tau mafa ma mea ai a una o isi tangata le foi mai i sata wana a ai le fale. Hallelujah. O mai ai lea wa le paseka lea Israel. Ne iento e paseka le na fai e Yesu le au mai el apostolo. Paseka le a ai a tangata e la mai mea i peo whainga ai a inga fo ai a e lo fala ina i tangata fo ai e matitifa mai la tau wele ingi mea ai pe e whalolo atu ala e whaita uvanga a inga tele la tau mea ma ia Paulo ia lo whaile e karesi a ule wha maina ia nai tangata vai mi ia leli ia pila mai awa ai tau whale ai tu fare fatto ato o mai tu o tu o mai faina ai fa pena o le tino mo le toto Yesu Cristo mai o una o mo mai le il mena o tu inato ia te uto. Hallelujah, praise God. Il tala na Paulo wa una o mo mai le ma tau le ai Paulo il tu fango le areto le a Yesu iona so ai ole ai fa le nganga po le au minga le nganga pa ia. Hallelujah, Paulo le tala no ai Paulo mo fa mala mo le mea nei va ai ia le fingo le ainga le mo le fingo le paseka o una o mai le ile mea na o tu ina tu fo ia te o tu o le lava pona fa la taina ile o Yesu na ia tango ile areto le pole o le fa la taina o Yesu le amata mai le fa la taina o Yesu fa ai loa i Yesu me uma i ile au so e winga el tangata o le ana whalata ina i Yesu le utato i lo le teimi fo i o mea ai o le teimi na le tau whalata o tangata Hallelujah. Mo ia whaaftai ona tofi lea le lawa pona whalata ina i Yesu na ia tango i le areto mo ia whaaftai ona tofi ai lea mawhai atu ia pe ia o le tala o le tuspa le tatou te whai ai whaamantunga tai tasi mo tatou baba ai ni ala utu maa tu pa i talofa seu manu filo talofa vi ia leli ia le na le tatou te whaatino ina nei le tufanga o le areto ma le wina e fumai pouru te le i nona maua mai le ali matauri ele iwa ai o whaasoa wapea aia na le Paulo me na ilo e Paulo o la unga mea ai mala unga whaarumanga me whai e mai si a inga ele ini la tau mea ai pia mai ai whaatasi wai ai ale mea ia le a inga ia papa e taro whaina i a inga ia ma ele o lava le whaasoa pe o se inga na le whamai Paulo wale e tau whare tau te a ai e tau o mai e tau o mai ma tau mea ai whaapena ai wha mai le ka le sia matangata ia ole mo sui e tangata le afo ile wingo le hallelujah le talisuanga pa ia le ilea mai ua mo ia fa tango ile areto tu sale ua mai le ato le mena fai e ke riso le puna falatu o ia fa aftai ona tofi e ile ma fai atu ta wan tato fa aftai le areto a me uma fa manuia me tato mo wai fa manuia nga ala ile areto ma le waina ia tauan tatou whaatai atu o le tino ma le toto
O lo tino le nei mo outou. Ia outou whaia le nei mea manatunga ia tea. Lea ua tatala le areto na vai leo le areto ina ua umana whaafitai Yesu. Ia mawhape atu o lo tino le nei ua tofi e whai manatunga. Outou whaia le nei mea manatunga le upumana ia leo le manatunga a. Ia tātou manatua pe o a mea uma tātou te ai mo tātou whenua i o tātou manatua o le menata o le whamanatunga o le manatua. Ia tātou manatua le tino ma le toto ke riso. Ia tātou manatua le mea na maliwa i ke riso. Ona o le whaamangaloina o a tātou wangasara. Ea o tātou si tia le tino ke riso. Po le aliso inga mea ai tātou te e au na whaapa ia ili. Ile suafa o Yesu ke riso mea uma tātou te a ai ma whenua. Hallelujah. O ia whaapea fo i le ipu ina o uma ona a ai. O whaapea atu. O le ipu le nei o le whengai o fōlea i lo utoto. Ia outou whaia le nei mea ma whaamantunga i atea o ia so uma tau te whenua ai. A wā o so uma tau te ai le nei a reto. Ma whenua i le nei ipu. Tau te whaeloa atu ai le maliu o le ali ise i a fio mai oia. Taimi uma tātou te mana tua i a tātou mea ai pe ngata fo ilo le whamatino le whamanatunga o le tino ke riso. Tātou te manatua le maliu ke riso se i a toi a fio mai oia. Tau te whaeloa atu ai. Atu ai le maliu o le ali ise i a fio mai oia. O le maliu toi tu leo ke riso. Ke riso lo wali i malau whaola na manu malo i le oti ma le tu unga mau. E le to e maliu ia. Au a fio nei o ia i le langi. I le i tūtau matau o le atu. Wa whai mea uma ma mea tu o i le alofi o na a au. Wa whaasili sili ina lo na suafa e le atua. O le suafa o ia i le ola. E le eisi isi ngoa i le langi ma le lorolangi. Wa fua ina pe pua ina pe. Hallelujah. Tu ina mai e ia te i tātou le ola. Wana o le suafa o Yesu Keriso. O le nei ai se ai le nei a reto pe inu i le ipua le li i ma le whaaleta tau. E no fusala o ia i le whaaleangai. Whaaleangai ina o le tino o ma le toto o le li. Ai se ai ma le whaaleta tau. Ia i lo te mafu angana tātou te ai loa pe te saun te ai e whapewhai pe ai. Ai whapeta maa whaftai mo mea ai whaftai mo mbainu. I le suafa o Yesu Keriso te manatua Keriso. A le taimina leo le potopotonga le le whamanatuina o lona tino pa i o le sakara meta lea o le tino ma le toto Keriso. O le whamanatuina le o le sauninga e pa ia. O mai ai se tasi. Hallelujah. Ai se ai le ni a reto mainu i le ipua le li i ma le whaaleta tau tingana e lola e te anga sala ma e whai mele anga ele ai sautala e te le mwhaina e whapea tuta maa oa ula wale tangata anga sanana ma ia ai. Hallelujah ma e tu hari rala wale te le na e whai ele whai fi au le lotu na lau saua e inu ma e ta taua ona e tautala atu ileli. Ma o le ale tautalanga ta e aonta ta maa whaamangalo ma ia ule tangata anga sala au talia lau tino ma lau toto. Oa ula vale tangata anga sala. Ai o te whaatua tua. O lau maliu to e tu. Ua whaamangalo ina ia. Ni ia le li whae tu statou tala ile li. Ai awani inan tatou ma ele ngata fo ile te loa lau whaita anga ma lau muli lua. Io le pepelo na mea uma e kiua e ave ese le atua. Pe a whai tatou te whape ata ma oa ule tangata anga sala. Ma wana le whai so oa. Ele whape te whai atu ile atua na e ta alo ia le whape oiwa mawala o mea whai nalo usaua o whai ata ma oa utangata anga sala. Wa ma ngalo o wanga sala. I ia le sila fia e le atua. Tala e te whaia ma tala tatou te tutupu maolai. Langa e te tau ona ngā lue. Hallelujah. Ma i o tātou i loa. Hallelujah. Ia i le ola i mea uma tātou te whai. Ele ngata ina tātou tala noa atu i ata marofa a whonga mai oi. A i o tātou wha maua lalo mo tātou salamomo ma tātou fo i ese ai.
ina ua tātou baba ai atu. Hallelujah. Ilo tātou atua. Hallelujah. Praise God. I ia le li. E upo lo sumare valu. A ia su esu e fole tangata ia te ia. Ile ai o ia ile nei a reto mainu ile nei pua ese le mana ia. E te su esu e a oi a te oi. E le su esu e oi se faifi au pe tele uisi. Ia te reisi e kare si e faile sauninga whaptole. E su esu e ia u mea leanga. Ia wape e te tangota umani mea leanga i se faifi au. Ma fu ile su e mele tangata e ngata le vai mele tangata ile a manga i olo ufa e pa enga e lakuma o ilea. Ilea aso e fai ile tō fono tangata e whasasa e ta uisi e kare si os. O tangata e whasasa. Na al whasasa e ta loma le veifi au e te toi fo i atua e toi fo i lo upalau wale. Toi fo i a te lo montongia te a le whau o wha. Ta alofa lava. E a o lava ona tau tino i o tātou mutu mo tali tonu, o le tali tonunga i o tātou loto. E alai, ona whaingo fie o na tātou ilo, ona wha maua lalo, ma aua tātou te ola, ise o langa e le tāla whea ngai. Ise o langa e le tusa i ma le whina ngalo le atua. Tālo whatanu wasa family, i ale le nei tai au, anga le atu le atua. Hallelujah, le inga mai tutuila, praise God. Tasi and Anthony tanu wasa vi ia leli manu ia ngalu e ngore tai au. Hallelujah. Mai a ia su esu e forta kata vai te su esu e ai oi. Ma fai la utala vai ma na ia lu su se pe tala le fe me au o te le tu i e pe le tu i le matangi. O te le tu i pe na tu i fu a le matangi ma o i la fusu aya ele o la vese mea. Ele o ila i se mea. Ale mana onga ia e tango atua ema wha umatia le amio le anga, wha umatia lo tato uolanga le anga, ia le pepelo, le ita, ia o le alofa, na o tele tangata e le alofa. Ni ia le tele tangata la tōti le maua le loto alofa, ni ia le. Hallelujah. Hallelujah. For mai su o ia te le for mai. Ia su e for le tangata ia te ia ai o ia ile. Ile ai o ia ile nei areto mainu ile nei su e a o ia te. Te mea le anga ile ba o ma to lua te fa la filafia ni mea. Hallelujah le anga ile tu sai. Wa mea uma fa pena. Papena le wingo le fi au le moli o te su e lo o langa po tu so no o ai mo o winu pena no ai a winu la to e fo io wa fa ia winu a pia ni ia le tu pena pe o tanga la unga le upo le tu ai ma o te le ia le fato fala inga la ia e fai mea na fa ilo atu ia e tangata. Ia sila fia matatu ilo o si sila mai fofonga o le atua ia te i tātou i te imi umalama. Elijah maliele ngoi. Tā lofa la whamui atu le atua. Ile ni te au ile ai. Lua sumleiva a wā ole ai mainu. Wa ai mainu o ia i lona lava whaasmasinonga. Pe a le whaatuatua o ia i le tino. O tatou le whaatua tua i le tino le tatou te ai ei ma tatou tu e fo i whai o tatou o langa tua. Pi ia le. Ele o se o langa mata mo fiele o langa o se o langa o lo tatou whai ma le mauti no mea o lo tatou whai e lunga o le sila whangaro tatou atua i le langa. Pi ia le. A wā ole ai mainu, wa ai mainu o ia i lona la mafa. Wha masinonga. Tuso wa e whamasino ai oi. Wa e oti a oi ia te oi. Haleluia whaasala oi ia te oi. Ilo ai ma e malele minga o. Ale wha ave alalo asiata ta alofa. I oi. Nā loro so i fua i le ni tai au.
Tātou te ai le tino ma le toto ke riso. Mea uma whai tātou te whai e o tātou whaia ma le whaauta mea uma. Whai ma le mataala mea uma. Io e wane o tātou whaia se mea e whaati ngā ai pio se whai unga le tāla whea ngai. O a mea tātou te whaia ia le anga le lei o le atua. Praise God. O le mea lea ua mamai ai ma vai ai ni o jou e tō tele. Manisi e tō tele ua malatou momoe. O le mele ua vai ai. Ai ni o jou e tō tele. Manisi e tō tele ua latou momoe le ngata ina mamai ma vai. O le mele ua mamai ai ma vai ai nisi o jou e tō tele. Ia le tātou ilo. E tātou tele o ilo ane mele tātou te whaia. Ia ua tātou vai. Wa tātou mamai. Wa tātou vai ma mamai mea tātou te whaia ma le whaarilo lilo i le wa aia tangata. A o lo sila fia i le atua. Whamai wai uina mamoe. Mamoe. An manisi e tō tele ua lātou mamoe. Ele o le moe la le i le popo le moe le a whaisau maralonga a le oti. Wa whioti ai nisi e tō tele. Wa mamoe ai nisi. Ele whapeo e vai. Wa e mai ona e moe le. Vai moe mai oti. Ao tu ato o le na oti. Ele aiso tātou. Awa noa i le langi ma le ola e whaapau. O oele stangata malamalo a maa ule stangata. Ti ngā i taringo tangata i lo utau wala. Au ma tātou talo. Leli i o ule neisa o na lue i la unga ruenga. O a ua le nei. Sa u whaia le whaamalolonga i lo suafa i Yesu. A o le tali e whawhia ngai mai tātou te mu. O te lei loa o jou. Hallelujah. Whamera le whai upulea e tōsu tasi. A wa a whai ana tātou whaamasino ia i tātou. Ia te i tātou. Po ua le whasalaina i tātou. Whalongo. A wa a whai ana tātou whaamasino ia i tātou. Po ua le whasalaina i tātou. A whai kaki whai aka i kaloko whaamasino. A ka kama ka ika whaasao ka ika langa ke lofa i aka ika. Pe ke lofa fo ilo ua inga pe ke lofa i. Hallelujah. I tangata o lo ua inga. Tai Elijah fa munu le atua ile nei tai au ia ngale le ia to le fa tai fo mo le fa malosi mai ia sanga vi ia le atua mo ia ile atua lona vi inga manu vi ngalu ngale aso. Praise God. O tau fa lo mo wa afai ana tatou fa masino ia te tatou po ua le fa salaina i tatou wa ka ko ele finga ko fa salaina ka ko ba ki nga ka ko lo la si sel me ka ko ele finga e fa pe o yo ala te vai ia ti le fa masino e te fa masino i la fa nau ele kai mo la fa nga se sia ele kai mo fa la fa nga se fa salanga po ala nga o ele ke fa fa masino a ole atua sili ese o yo le fa masino a mioton e fa masino ia hallelujah male manama mai ona fofonga hallelujah praise God. O le afi mumu sai. Vi ile jaya. Pe bule tolu sumartolu. O le nei o usoi. Pe a o tou fa poto e a ai. Ia fatan tali o tou le tasi. A fai fo i e fia ai se tasi. Ina ia ilona lava fale. Ina nei a bea la o tou fa poto nga ma mea fa sala ina ai o tou. Ia le manga ia. Falongo mai fai tu po tosu tolu. O le nei o usoi. Pe a o tou fa poto e a ai. Ia fatan tali o tou le tasi. Pe no tatou te fai e fa mantunga. Ele mfaina tatou au fia ato mai le ekalisia. I ona fai lo le fa mantunga e fa pena foi i el tūlanga pe a. Wa o mei e fai e le nu o Israelu ele. Le aso le paseka na le mala ai gala to ye fia ai la to le te me fia ai la to ai la ko povi ai la ko pua ai la ko melelei
ia le tilo alatu le manongi o lato o mea ai. Praise God. Tale ufai mai le apostolo. Praise God. Hallelujah. Ule nei o usoe, pe a utou wha poto poto e ai. Ia whaatalitali o utou le tasi i le tasi. Rono winga e haola wa ona maua le nganga o le tupu whaatasi, le nganga o le ola whaatasi, le nganga o le mafuta futa whaatasi li ia leli. A whai fo ia fia ai se tasi, ina aia i lona lava whale. Ina ne ia bea la outou whaapotopotonga ma bea whaasala ina ai outou ia lea. Au fia ai tangata ai lona whale. Ai awole sau whato a ai i. Ia ala e tilo atu to tilo tangata o ta lepe ane lau ulo povi maasima na e sauma oe o matua ma naia le lolo mai o au povi maasima. Ia o au steak, ia o halawai to inga me o whaelau fast povi. Ia ele tau ona, e ta tau ona ia ili whautauta. Talofa lai ula iosa. Talofa ia te oil whatua ole. Ula sunga ele ia wao. Wa maile a inga ia whamuni atu le atua. Ia le li whaaftai mo le whatalofa le neita e ao, ia ile manu ia ngā luenga o le tae awa ngā lea te whaile atua i tamaiti pianga i atu lea onga. Ia na whai maile o le leina muri o mea e totoe o te whaatonu i ai pia o walu atu. O mea e totoe o te whaatonu i ai pia o walu atu. Mana ongana le apostolo a whai e taliu mai. Ia haleluia ma toe wheiloa i makoronito. Ia o le a whai seisi tala ma whaatonu. A mea alofa whaale nganga, le ausoi, o te le loto ina ia pōliuri ai o tō mea alofa whaale nganga. E le tatauna pōliuri le utato i alamta upasuma lua. E le tatauna pōliuri ai le whanau le atua, le ainga o le atua Maretta Crichton. Hallelujah, whamuni atu le atua i le neita e ao. Whamuni atu le tua i le auna le tua a wha ante le arroach. Ia ile angalelei o le atua, lo fati a miri ma le whanau vi ia le lii, angalei le ainga vi ia le atua i le neiva ainga o le tae au tato iai tōru suma le iwa minute, whaasu minute, ua te ai le itu la e lima i Samoa nei, o te lore te mitu sa fo i New Zealand. Vi ia le li, a o mea lofa whaale nganga, le ausoi, o te loto ina ia o te le loto ina ia pōriuri ai o tō ke le mga o e pōriuri stasi mea lofa whaale nganga. E iei fua o le nganga, iei mea lofa whaale nganga. Ia le aua, tala noa me lea. Mai aua ne i pōriuri lono, aua ne i whaipongi sa es tangata. Hallelujah, tātou poloka lame, tātou te sa ili atua. Aua ne i whaipongi sa, ia whaile malam lama e ala, ile fasino mai male taita inga le nganga pa ia Maretta Crichton talofa to Hawaii pa aftai mo le fatalofa ile nei tae ao. Hallelujah. Ia ile ngana le o le atua ia fo le pa ile atua nei tae ao mo le ainga le atua tono Hawaii vi ia le li. Emailea o wana i pōri uri tātou i mea lofa whalenga o outou iloa. I ona pō sa whai outou manu ese. Sa tō sina foi i tupua le ngangana. Pei ona so ona tō sina o outou. Ia lea. Ia eilo le leia mea lofa le nganga. E le so ia whaima le malama, ia whaima le mauti noa. Ia whaima lo iloa le lei, whaima le mata ala, whaima lo poto. Hallelujah, e whaatino ai mea no whalenga wa outou ilo. I ona pō sa whai outou manu ese. Sa tō sina fo i tu pua le ngangana. Pei ona so ona tō sina o outou. Hallelujah. Taimi o tātou i ai le tino ma tātou i ai le lalolangi. Sa tō sina i tātou i mea o le lalolangi. Sa tō sina i tātou i tu pua ma mea tātou te mea o whai e lea tātou wofa taita. Tau te atu loa ai misi fes whantai ta inga. I e mea nā tawa ai
fai aso ia ai alo ale tanga talu tau se tingi fangu le koko ai fa mai o le mo le ele o le tapui ai fa mai e tau le koko ia o talo foi te tau le koko alo atu a tanga e tatela tu ala nga o ia le fanua a ele ai ani mea o tutupu ai io so na o mo me o tupua me na io e pete alu tase la miu ai fili ai se mea e fa pena tate no fo ata inta tate fa longo istanga tanta alu e fualea e faina me fa pena praise God ia le a ole mana ia e faia me malu tal tonu malu ngono me e te faia a ole nei o te failu atu ia te uto ele ai la pastanga te tautala ile atua ole atua ile nganga ole atua na te tau ana te maina o Yesu ele ai fo ise tasi na te mafai ona ta ua o Yesu o le ali ale au noa male nganga pa ia mana ia maule a ele mafai tatu ta ua o Yesu o le ali pe a fai te le mala malama ile nganga pa ia. If you are not understanding the Holy Spirit, you can't say, oh, Jesus Christ is the Lord and Savior. Aile o le nganga pa ia le tala no atu ia te aile o failu atu aile nganga pa ia te mana ia le mele a ina ia e mala tele o tato wola ma tato oilo wali yes oilo fai oile atua oilo mena o mai o tato matua a o tato falo ngono ia la ile upa le o tato mai tu spa ele ai se sina tata o Yesu o le ali pe ale ta mai ele nganga pa ia ele mala tato ile nganga pa ia a o ka fale to o se fale tonu o le tatou le ilo le nganga pa ia aleluia aya ale tatou te fai mai o le atua o le ali i male faolo le wata mai atu ale ta watua e le nganga pa ia atu o Yesu o lo wali i malo for that is why Holy Spirit bore on this wall hallelujah ai una ulilingi folo wanganga pa ia ona profeta e ala na profeta le atali i mane afini ona ole nganga pa ia mele tato te va ai tele to mai ti o asa le te me auto la bosa le la ngo me la ai ao o ina fa masani ma fa ai lo le nganga pa ia ona i lo le to mai ti ola hallelujah mata o ile to tupu mai ala e mata ta uile to Miriam hallelujah roads apikaila roads talofa ta manuia angala leile atua ia la fatia te mana ia lua ta sole no mata to ai Martini le o ia malo uso praise God mana ia le atavi ia le atua hallelujah ia alofatu mo le ainga fe autu to favor mal nature ao ia fa amanu via atu le tala no ai me leo le fina eta ua le nganga pa ia ole ali le fina eta o Yesu ole ali i mare fa aulo pe a le fa ma ite pe a fa ile eta ua tua ile nganga pa ia te o pe tata wola me tata lo le atu tata to ma ai ka ku ke wa fa me se sa tata to o Yesu o tata wali i mare tata fa aulo tata te pa lau vale te tata te le alo lo fa te mini wa fa ma ite mai ele nganga pa ia tato mala mai ia tato to fa o fa pueto lun ta pure sfuluar mo kon ni tom ta sfuluar fa pueto o le nei o te fa ilo atu ia te o to wele ai la ma se tangata e tautala ile nganga o le atua na te tau ana te maina Yesu na te fa le maina Yesu ele ai fo i se tasi na te mafaya ona ta ua o Yesu o le ali ale se anoa le nganga pai o tau ele mafaina tatu tau ua o le li i male faola pe a fai ele o ia se nganga pa ia i tonu ia te au mafala o tele ina ia mafai ona tatu fasoa ile mamalu male sisile se o le tuva oh praise God foi melhor foi por fa e mata la si me alofa ai tasi la vale nganga ia e mata la si foi faiva ai tasi la vale ali ia tele ia me alo fatatu te moa hala le te inga le nganga
ai tasi ale nganga tatou te maua ili me alofa ia pe tatou le tatou te faso solo tua e mata las foi faiva ai tasi lava le ia e mata las foi mea mamana ai tasi lava le atua o le na te matuanga lue i mea uma i tangata uma lava o le alau le mea alofa le si te malama lama le mea alofa le te ngata la te malama lama le mea alofa le a mai le si te ngata ia ki ora ta alofa teini le mai Glendine ia anga le atu le atua ia te oe to fine to sivi malo talo ia malo fo isa ili ro peti senga talo fa lava ia ile atua ri inga ile atua fa manu mo le fa ne tanga hallelujah fa taimalo mo le tai au futa tote mava ia to ile atua mana fa mo yanga le vai le ole e matalasi mea lofa ia le sauilalo matalasi mea lofa ai tasile nganga ia e matalasi foi faiva ai tasilava le ali ia e matalasi foi mea mamana ai tasi lava le atua o le na te matuanga lue i mea uma i tangata uma lau o fua ina mai te tasi o fua ina te tasi i tangata e faalinga le nganga ia o ngā ai ia tofua i tātou male whaonga ina i tātou e le nganga pai. O lau mea alofa po lo whaiva ia o lo alofa atu pe te aru avise ia se pepa māmoe i la wō pe avisi a inga nātu te tua oi tātou te waba ai atu i mea whapea ina ia mwhain tātou whasoa atu e lea unoa i lea taimi ma lea taimi ia i lea tua le vi inga ia ile atua le whaane tanga waftai whamula au ta talo i la tō talo nei tai au sa talo vi ia le le o tato i ele upua le atua ia whamanu ia le atua malo whai ta talo malo le talo le backbone o le ngā ruenga le atua ia tato te fia ma ori ailo ia ele malosi mo tato le wha malosi a i ia le atua whi fo le mea e ngalui ai whi fo le mea o e mafutai ia anga le leile atua ma whalau tele le atua ma ia whamanuia le atua i mea unga ia ila na whanau. Ia tawhi atu whamanuianga le atua, tawhi ane, tawhi mai, tawhi ifo. Ia tatou iai tusa ma tatou tae ele i whamanuianga le atua. Le wha mai le wha ipule fitu, a wha ipule valu. Awa o fua ina mai i le tasi le upo le poto. Ele anganga. E ile tasi le upo le malama e tusa ma le anganga e tasi e ile tasi le whaatua e le anganga e tasi e ile tasi o mea lofa malolo ai mai e le anganga e tasi e ile tasi na te whaia wawenga e ile tasi o le profeta e ile tasi e suenga wanganga e ile tasi ngana ese e ile tasi le matalanga o ngana e matuanga lue fo ina mea uma e lea lavanga ngai tasi o loo tufa i tangata ia ta itasi malana mea pei ona fina ngalo iai o ia e le tutusa tangata uma male whaonga ina o mea lofa to fuar tangata male mewa au mai ele atu e fa manuia ia le penta to fa lo mai ia fa pure valu male iva man hallelujah valu praise God awa o fo ina mai le tasi le upo le poto o le tasi le upo le malama o le ile nganga e tasi o e tusa male nganga e tasi e le tasi le fa atua ele anganga matalia se fatua tua hallelujah mtato be mai ia tele foi na foi se fa marolonga nele e so fatua tua tele foi na foi fa marolonga tele foi se fa marolonga e marolo istangata hallelujah ia o ele upole mama ele fa marolonga e to tele tangata tele me alo foi ata ila to wele ta itasini me alo ai fo ina mo ina mtato sa ili ia ina o tātou whatuatua ia lele. I lau tau tala i whatuatua i e whapena ona
activate mai le fa tu ai ala le pa mai o le mana o le nganga pa e fa fia ina fo tato e tato te fa oli tato te tu fo i male loto te le atai mi male atai vi ale e mawalunga le vi ingo le atu ai me uma tato te faia mo tato va ai atu ia ina ia ile atu le vi inga ia ile atu le fa manu ma le fa ne tanga o tato loto fa manu yanga le atu ai me uma ma tuanga lue fo ina me uma ele ala nganga e tasi ale nganga ole nganga pa ia ole atu tato te fa tino ai me uma pe fo ona fai mai on fai upueton ele ma faina eta ua o Yesu o le ali pe a unoa male nganga pai o faiva uma fo i tatou te whaatinoi. We can't do anything without Holy Spirit. Hallelujah. O ele ma fai tatou faia se mea pe a faia unoa male nganga pai tatou te loto te tele ona o le nganga pai tatou te manolosi ona o le nganga pai. Hallelujah. Ia whaftai, lau sunga. Lua tutu e tu samale. Praise God. Hallelujah. Whaftai roads, ia mora whamalosi vi ia le li. Whaftai vi ia le atua, whaftai momo fo ia utou. Male ainga, male tina le ainga, ele ngata whailea, ia hallelujah. Ia stene onge vi ia le li, praise God. Ai atu aurelei mai o le ausona ia ma outou po kalame vi ia leli tatou te talo mai mo au te talo foi mo le ainga o le whaatuatua tatou te talo le tasi mo le tasi vi ia leli te talo foi mo stamo Anthony tano wasa vi ia leli tatou te fia i leli tatou te mau se maftanga mawhanawhana ele ona ole tangata a ole atua e tōtasi. Wa fape o le tino wa tasi ia. Maona i tū tino e tele. A o i tū tino uma. E ui ina tele o le tino e tasi lava ia e whapea lava kerisa. Ia leu whaatino mai le wingo a tātou me alofa. Me alofa le anganga pa ia e pei o le tino kerisa. O le lima matua. E se ale lima tua mana ngā ruenga. E se le lima tusi e tusi whapea. E se le lima loa loa vale. Tama umilea. E se le lima tu ole mama ia mara tama lima le lai titi ole ia vi ele ma faina ele le ngalu ngale lima tu faina sali ele niu ele ma faina lima le na sali se niu ele sali niu ia lima a pena esse uma ngalu nga mata ngalu nga isu ele faina saule spe mata ele faina fa longo lo ovai e te whalongo i o whonga i o taringa. Pe o swhata te inga le, aleluia le, ia le tala le atua e o winga. I mea lofa ese ngā ruenga le nganga pa ia. Whai pasul tolu, a wafo i o le nganga e to atasi. Na baptiso ina i tātou uma i le tino, e tasi. Po iu te ia po e leni, po polonga, po saoloto, ma ua wha inuina i tātou uma i le nganga e tasi. Tasi a le nganga. Oa u tangata saoloto, oa u tangata polonga, oa u le iutaia o oele Samaria, o le isius o whapena, le polonga o le whapena. Ua whaainu mia i tātou e le nganga pa ia. I ia le li. Hallelujah, sa ia e sa ia. Le aingo nu ese ia i Cornelio ea. Na whaainu ina e le nganga pa ia na mafuai una tufa na mea tatalo i le li. Malu i tu whana mea i tangata e tōtela. Mai whiale to inganga i o inga. Ona ua whaama i te lea nganga pa ia i to tonu olo na loto. Vi ia la lele. Ele leile atua ele nei tai au praise God. Ia lea saulu lea ua o le tino. A ua foi o le tino ele se i tu tino e tasi lea. A e peitai o i tu tino e lasi. A whaiane le vae. Ona ua le o le lima au. O te le so le tino. E moni ea. E le lo le tino ia. Ia na pe ia pe whapea mai le vai. O ia le ai ese ala me whai ese. Kele ma kele kengi ma le lima. Hallelujah. Ia i me ma whai le vai na whai. Ia ai le o ia le mano si o le lima. Wa te le ta mo e so lima.
ia e te le tamu e ni o lima ia e te le ia e whapena e te le me whai le lima e le whai le vai vi ia le li a whai mai le talinga ona ua le o le mata o te le so le mtino e moni ia e le o le tino e le o le tino ia ia le mata e le mawhaina e wa ai o taringa Hallelujah, ele mfaina e songi songi pe na fatino atu ele mfaina songi songi no. Hallelujah, ele mfaina le ngutu na songi songi. Ia le ali o le isu ai e songi songi ai. A fai foi o mea uma o le tu tino e tasi ia. Pe fa pe fe le tino. Hallelujah, praise God. O i tatou ese mea uma tatou te lolotu ma tapua iai. E se foi o inga e tatou lo e tasi le ali i le whaolo lo tatou tausini o iai. Pe fa mai o Paulo wa o whatatia le whawae. A o le na whawae tofu ar tangata malana e ati. E atia e ai tangata uma le whawae o ai whawae o Iesu Keriso. A ia whaauta uta ma whae te le tangata e atia. Ne ia atia e se silona malosi. Ne iatia e sesi ana tupe, ne iatia e sesi lona poto, ne iatia e sesi lona ata mai, ne I faini fainga asta ngata iatia e ngaluenga le atua mai Paulo wa umana utu le whawae tasi a le whawae papa. O Iesu Keriso, ele ai ma seisi mea e toi avatua I le whawae lea. Mausali, malosi, o iei wha manu yanga le atua e tafe atu tafe ane. Lupes matua ta alofa. Ni alutu matu pai marole. Soifua. Elema faifoi ilem praise God. Lua sumalua. Ai peita ia siri lama ona o ngā oitu tino e ta ua e vai. Mai tu tino ua ta ua e I tātou e matanga ua siri lava I ta ua siri lava lo lātou taule leia ma ia ma e ua ta ufatau maaina ua siri ona taule leia ia o tu tino fa e pekele mangaku ai ia kulou lava nangole I tu tino vai Ale se isu ele kafe mai isu pe. Alo? Ale se yoe ele kafe to lo ba e ma ele lo po fe kafe anga ele isu pe kafe sa ba ele isu. Yo I tu tino o tat la o I anga le furfuru ye lo ka ko au ye ka ko ke mangongi fa le kom. O le tali ye le pefu. O mea u ma la tato te manatu e vai. Alo? O mea na ia ale se pa mele mfaina sa ule o tōta le totonu. O mea uma ia tātou te ilo, o mea ua tā pena ina ele atua e vai. E wha pena lo uso vai e te manatu whatau vai. E wha pena le tino ke riso I lo uso a tangata, po lo uso a tangata. Hallelujah, e te taule ano iai. A ole uso na o lo wha manuia ia ile atua. E te manatu whatau vai pi folisi e kare si e te watuna to tolu ni matafa le lauta a matai e piti o le kare e piti whai upu iai. Alo, aia weba ile tūlanga o hana ma pēnina. Whai upu pēnina e toa tele lana whana ua e le ise whana ua hana. Ale whawhine tatalo, la e whaulana e kare sia ile tatalo. Te vai o le teimi na whamanuia ile atua le e kare sia le a pē manatu. Na manatu whatau wa I pēnina po le kalesia lea malosi. Po le kalesia to tele lea. I le taimi na whanau I le kalesia lea. Whanau a pule. Pule au au ia Israel. O le whamasino o Israel. O le osi taulanga o Israel. O le profeta o Israel. O le ulua I profeta na ia whau uina le tupu ma le tupu lo na lua o Israel. Aina manatu whatau vai e pene. A pene na ua le ilo atu ana e kalesia. Na o le teimia na alia e mai eilo na whai upu malona ata ma nofo whaalili hana. Aya ala e tatalo. O I tole winga na o e kalesia fo I tele ano iai.
O le winga i tu tino vai le e fatino ia te tato tino uma fo e te le ano ia au i tu tino na e fatino me sili hallelujah o me to tonu o tato tino i ele vai nga la tuai i ele vai nga lu o vai nga vai na pe vai fa pena me uma vai ni ia leli fa pena uma le ekalesia e te vai atu peti ata ia le ekalesia ma le ekalesia au le ekalesia o fa manu yanga na ekalesia le nata ngata o se tangata e fa manu ia i lo loto ana te musu vai haleluia le atua ia pe o tatou va lo so fa au tatou i tu tino wa taule le ele ai se me mativa i lato a ua fa tawina ele atua le tino uma wa ia tuina foi le ava ile i tu tino wa vai le ava lo no vinga le talanoanga ele mes le maliwanga e sawa i mea ai fafo manu watu ai le vai watu ele atua ia ina o le ava nona i ohe hallelujah pe ele ano ia o i tu tino uma na o saunia ele atua o i tu tino wa vai ina ne ia i ile tino se masenga a ia fe tau siai fatasi uma i tu tino pe a fai e ti ngā le tasi tu tino ia ti ngā fatasi ai tu tino uma lava pe vi ia le tasi tu tino ia ori fatasi ia vai e se banga i aki ngā lo maka e longo i lo tino ato ia lo vai e te langona ato pe au ina e whalongo ku ngō wale ua i se mea le melenga ku ia a po se mea na la bea e whalongo ia i ato lo tino e whalongo ato ia i lo tangata i le tinga whapena uma le tino ke riso a fia e ori lo whalongo tu la ekalesia ma le ekalesia ma le isi ekalesia ia leli hallelujah praise God ia oli fatasi ai tu tino uma a outou o le tino ke riso outou mai tu tino taitasi wa fatawina foi ele atua ile ekalesia e mua apostolo o lona lua o profeta o lona tolu o pitoane ia ma e faiva venga ile mai maua me alofa e fa marolo ai mai o e fesoasoani o e taitai o e tautala ingangana o apostolo uma ea o profeta uma ea o uma ea o faiva benga uma ea o atofu uma ea ma me alofa e fa marolo ai mai e tautala uma lava ea ingangana e fa matala uma ea ia outou au nau i mea alofa e siri ai peitai ou te fasino atu ia te outou le ala e sili lava ia le utatou whalongo le tau moi o i tu inga mea alofa ma mea alofa le atou au mai ia te itatou e leo tatou uma o apostolo po tatou uma ni profeta e leo tatou ni fai evangelia uma e leo tatou e tautala ingana ese fa malolo mai wa fa pena ia le tua mai wa tofu o to mo me alofa au te fa loa ia te oele me alofa sili le o fai mai ia o to nau i me alofa sili ai peitai o te fasino atu ia te o to le ala e sili nau i me sili ma me alofa sili au te fa loa ia te o to le ala e sili hallelujah tuli tau mai tai au pe tai te tu so i fua mo tato wola ia fa manu ia le atua ile ai mo le fa totua ile nei tai au angale le ia tu le atua ia fa manu ia fo ile atua tawati Pauli vi ia le li na ta fo ile Anastasia Jeffrey ta sesa le tonga malo le soifo ile angale le o le atua ile pa ile atua ile wainga la o ne tautua ia te o male